Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang semua. Kembali lagi kepada channel kita Musul Hobbies. Oke, hari ini apa saya nak buat? Saya nak buat satu checklist ya, checklist sebelum kita breed ikan naga ya. Jadi checklist ni kenapa saya buat? Sebab ada beberapa orang lah, kawan kenalan saya kan, yang mula bergiat, yang barulah bergiat untuk breed ikan laga ini, tapi ada orang tidak bersedia lah. Maksudnya tidak bersedia kalau dari segi kelengkapan, dari segi peralatan, bahan-bahan makanan apa semua kan. Jadi ikan laga yang orang breed tuh tak jadi, sia-sia lah kan. Sebab macam yang kita tahu, betina lah, terutama betina, ikan female betina beta ni, dia bukan boleh memberikan telur yang sama setiap kali dia breed ya. Contohnya bulan ni kita breed ya, contoh dia akan bagi dalam 200-300 ekor, tapi bulan ke depan belum tahu lagi dia akan dapat bagi 200-300 ekor. Jadi mungkin kalau kita sudah breed satu kali, dia bagi sudah dalam 200-300 ekor, breed kedua itu kurang lah kan. Jadi di sini apa saya buat, saya nak bagi checklist apa yang perlu ada sebelum kita mulakan proses breeding lah, sebelum kita mulakan proses breeding ikan naga ya. Oke, check it out. Oke, ini alatan yang pertama sekali, paling basic sekali yang kita perlu ada ya. Macam saya sekarang nih ada berapalah saya breeding box saya. Ini breeding box ya, kita guna daripada sama ada flask yang besar ataupun box polystyrene ni lah ya. Box polystyrene ni yang boleh isikan. Saya kan apa saya buat, saya just saya just lapis dia dengan plastik PE tebal supaya senang saya cuci, senang saya bersihkan ya. Kalau pakai polystyrene saja, putih dia tuh cepat melekat dengan lumut, kotoran macam tu. Jadi kalau sudah kita cuci even dalam masa 1 minggu, kotoran tu cepat datang balik lah, terutama lumut lah. Kalau kita pakai PE ni kan, kita bersihkan hingga minggu ni, mungkin 2-3 minggu, dia lambat datang lah kalau kita pakai. Jadi semua breeding box nanti ni saya sudah siapkan. Sebab apa? Semua kosong, belum, tidak ada isi. Sebab saya sudah pindahkan semua saya punya fry ke dalam kolam. Oke, breeding box ni saya akan isi air lah ya. Saya akan tunjukkan cara-cara pengisian air ya. Apa yang perlu ada dalam air itu ya, nanti dalam ini. Seterusnya pula ialah flask kaca atau plastik. Flask ni digunakan untuk apa? Saya sesuai kenal lah betina dan jantan. Nanti betina dia kita akan letak dalam flask ni ya. Kita letak dalam flask ni, jadi betina dan jantan pun akan kenalan dalam tempoh usually 24 hours lah. Tapi kadang-kadang kalau macam saya nampak sudah jantan sudah mengeluarkan buih dalam masa 12 jam pun. Macam pagi saya mulakan proses sesuai kenal, kalau dah petang tu saya nampak macam dah maghrib macam tu saya nampak ada buih, memang saya akan lepaskan lah, tak perlu tunggu 24 hours. Maknanya jantan dan betina tu dah ready lah ya. Yang penting jantan dia ada keluarkan buih. Ada orang tanya saya, kenapa jantan dia tak keluarkan buih? Salah satu faktor kenapa tidak keluarkan buih, sebab satu mungkin setting air yang kita guna tidak betul ya. Kalau sebab ya, ikan jantan ni kalau air dia kena, dia memang akan hasilkan buih walaupun tidak ada betina. Walaupun dia macam dia suka air tu kan, memang dia akan hasilkan buih ya. Oke, yang ketiga pula ialah makanan ya. Makanan ni ada berapa jenis makanan lah untuk ikan laga yang baru hatch lah, yang spawn kita baru menetas. Tapi yang paling terbaik ialah infusoria ya. Oke, jadi sebagai seorang breeder, kalau kita nak sudah setting kita punya breeding tank kan, tapi
benda verifikasi yang perlu awal ialah infus surya. Sebab infus surya memerlukan masa paling kurang pun 5 hari baru jadilah, baru dia dapat hasilkan itu infus surya, baru infus surya dapat dikultur lah kan. Jadi memang macam ni saya sudah siapkan dalam 5 hari. Dia nampak pun infus surya dia start ada sudahlah, mungkin hari ini dah hari kelima kan. Jadi kalau saya start breed hari ini, dia boleh tahan dalam masa tempoh seminggu lebih, hampir tinggal 2 minggu lah lagi. Jadi masih sempat ya. Kalau nak buat sekarang pun nak buat macam contoh hari ini dah set up air apa semua, nak breed, lepas tu nak set infus surya, terlambat lah kan. Jadi kita tidak mau itu ikan itu fry mati ya, sebab dia perlukan makanan. Selepas 3 hari dia menetas, dia boleh berenang sudah, dia memang memerlukan makanan. Okey, seterusnya pula yang keempat, selepas infus surya dalam masa tempoh seminggu 7 hari macam tu, ada orang dia bagi selepas 7 hari, ada yang bagi lepas 2 minggu. Kan kita bagi BBS ya. Ya, kita kena ada sistem BBS hatching kita sendiri. Ya, kalau kita tidak ada BBS, kita boleh pakai itu microworm, kita boleh pakai vinegar eel, hasil sama juga lah. Cuma kalau pakai microworm saya minta agar berhati-hati ya, sebab kita punya fry nanti takut nanti dia punya ventral kena makan oleh microworm. Jadi hasilnya memang cantik lah ya. Lagi satu, sekarang ini memang saya prefer pakai BBS Moloro. Jadi BBS Moloro ni dalam masa tempoh 7 hari atau hingga 10 hari, kita punya fry yang berumur 7 hari hingga 10 hari boleh makan sudah. Jadi agak senang lah kan, tak perlu susah. Sebab kalau kita nak harap infus surya boleh, tidak masalah. Cuma size dia, size kita punya fry lambat untuk membesar. Oke, next item dia. Ini dia. Ini garam biru ya, garam biru kan. Saya akan letak di 3 breeding tank ni. Saya letak di tangannya lah, agak-agak macam dalam satu sudu gitu, sudu makannya. Tak perlu banyak. Tujuan garam biru ni kita tak nak tu ya, tujuan kita nak air lah, terutama macam white spot velvet kepada kita punya fry lah, terutama sekarang musim hujan. Saya terima air daripada itu air pipe kan, yang air pipe yang sudah saya rawat. Jadi yang saya sudah kerap, jadi sekarang musim hujan ni memang, kalau musim hujan ni penyakit macam velvet ke white spot ke, penyakit fungus lah memang senang kita dapat lah kan. Sebab air ada agak keruh sedikit lah ya, TDS air ada agak tinggi ya, TDS total dissolved solid dalam air ya. Lepas itu kita akan isikan kita punya breeding tank nih dengan air ya. Tak perlu sampai penuh lah, cukup hampir penuh lah, 4/5 daripada kita punya breeding tank ya. Kalau penuh pun kesian kita punya jantan lah. Jantan, sebab apa jantan ni dia akan collect dia punya telur dari bawah dan lepas itu dia letak dekat bubble dia. Jadi kalau penuh, perjalanan dia tu agak jauh sikit lah. Jadi biasa kalau saya isi pun, saya isi dalam 3/4 ni, 3/4 tidak penuh sangat. Kita punya 3 tank ni dah sudah kita isikan. Lepas tu macam biasa lah,
lihat ketapangnya, kalau boleh bersihkan dulu lah, buang daripada habu-habu apa pasir kan. Dan ketapangnya kita dapat daripada pantai, jadi agak berhabu sedikit lah, berpasir lah. Terus kita letak macam tu. Dia dapat apa namanya tu, si tinggikan sedikit pH air tu lah kepada alkali base. Jadi ikan memang suka lah ya kalau dia air ni dalam sifat alkali lah macam tu kan. Oke, dah siap macam ni kita punya setting, kita setup macam ni. Lepas tu saya biarkan dia dalam macam ni. Sekarang saya buat petang, saya biarkan dalam masa semalaman lah. Air itu pun air perap lah, jadi kalau nak letak ikan pun tidak ada masalah. Tapi biasanya saya akan biarkan semalaman dulu lah, biar dia ketapangnya larut lah, diekstrak di dalam airnya. Oke guys, hari ini kita sambung lagi video semalam. Semalam saya sudah setting air untuk tempatnya breeding tank kan. Hari ini saya sudah kasih lepas lah. Yang ini ini Hellboy fancy lah ya. Fancy, ini pula dragon. Nah ini pula sama juga Hellboy fancy. Saya akan kasih letak dia dalam tempo sampai petang lah. Sekarang ni dalam pukul 8 pagi. Lepas tu nanti saya akan biarkan dia dalam seharian lah, begitu seharian. Tengoklah kalau jantan dia dapat keluarkan banyak buih dulu, dan baru kita akan lepaskan lah jantan dan betina. Kita akan satukan ya. Sekarang ni masih dalam betina, masih dalam botol ya. Biar dia sesuai kenal lah. Padahal mungkin sebenarnya sudah kenal pun, dah berapa kali breed pun. Macam ini dah berapa kali breed, kita kasih kenal dulu macam tu lah ya. Oke, alright, apa-apa nanti selepas ni kita akan sambung ke dalam video kedua. Apa-apa soalan boleh tanya di bawah lah. Saya ucapkan terima kasih kepada yang sudah subscribe. Yang belum subscribe, tolonglah subscribe channel saya. Itu sekian, terima kasih, goodbye.